Räägime sellest teekonnast, kuidas Tartus ettevõtjaks saada. Ja meil on külas Tartu Teaduspargi juhatuse liige Andrus Kurvits. Tervist! Tervist! Teemegi ühe sellise avangu, et kui me nüüd räägime Tartu Teaduspargis, siis läheme kohe sellise väga mahlaka ettevõtluse osa juurde, milleks on teadusmahukas ettevõtlus. Ja kuidas üks sellist laadi ettevõtte alguse saab ja siin Tartus potentsiaalselt siis suureks mõjuvõimsaks kasvab? Okay. Milline see teekond välja näeb? No ütleme niimoodi, et 90% juhtudel on ikkagi selle aluseks alusteadus, ehk siis ülikoolid. Teadus tehakse ülikoolides ja baasuuringutes avastatud leiutised võibolla on võimalik nagu nii-öelda viia turule ja selle on nagu globaalne mõju, eks ju. Ütleme 10% juhtudel, mida me oma nagu kogemusest näeme, on ettevõtlikud inimesed, kellel on mingi tööstuse kogemus. Nad näevad mingid konkreetsed probleemi, mida on võimalik tehnoloogia abiga lahendada. Ja need on need kaks põhilist teed, kus siis nii-öelda teadmusmahukad ettevõtjad nagu alustavad. Ja mis selle teekonnal siis nende jaoks on sellised nagu verstapostid või milline on meil näiteks see ökosüsteem, mis seda toetab? Millised on suuremad hüppe edasiandjad? Miks ei tasuks see Tartus teha ilma, et nad peaks minema kusagile Kaliforniasse või kusagile seal negutsema. Päeva lõpuks me tegelikult tahame, et nad jõuaks ka sinna turgude mõttes, eks ju, et sest Eesti... Aga turgude mõttes? Turgude mõttes. Eesti arendusüksused võiks jääda Tartusse ja Eestisse, eks ju, aga turgude mõttes Eesti turg on väga väike, eks ju, et see pikk ja kallis arendussükkel nii-öelda ära tasuks, et igal juhul päevast üks peavad ettevõtjad mõtlema, et kus on nende potentsiaalsed turud, aga ülikoolis, kui nad alustavad, Ja ülikoolis on palju erinevad meetodeid, kuidas nad saavad nii-öelda oma ideega eksperimenteerida, saavad võtta nii-öelda toetust prototüüpimiseks. Ja teaduspark üldiselt tuleb mängu alles selle koha peal, kus see tehnoloogia valmidustase on umbes 3 ja sealt ülesse poole. Aga ei ole veel ei käivet, ei ole veel investoreid ja ka tiim ei ole võib-olla täiesti komplekteeritud. Aga on olemas esimesed arusaamad, et mis see tehnoloogia võib teha. Ja on mingisugune potentsiaal, kui me räägime teadusmahukas ettevõttes, et kuidas seda kaitsta. Aha. Need on need kaks asja, mis tehakse, valmistatakse ette ülikoolis, aga no sealt edasi tuleb juba siis teaduspark. Sa peaks enne ise patendi kaevandamist veidi tegema ka. Võib ju lohte see, et sa leiutsid midagi välja, lähed teed patendi kaevandust, saad aru, et see juba on kellegi patenteeritud. Kas sellist asja juhtub ka? Seda tehakse üldiselt, neid patendi uuringud tehakse ülikoolides. See on eraldi teenus, ise teenus, eks ju. Ja noh, naljaga pooleks, et me alati, kui me nii-öelda ideid valideerimise esimene küsimus on see, et kas sa oled seda googeldanud. Mm-hmm. Sest mõnikord võib öelda, et kuskil juba toodetakse seda, mis tundub väga unikaalne idee, aga noh, võibolla ei ole mõtet edasi minna, et võibolla on see mingi muu nisse, eks ju, kuhu tuleks keskenduda. Mm-hmm. Mingi uudsem selline vaatenud. Mis siis on see, mida teaduspark pakub? Noh, ütleme niimoodi, et me kasutame sellist tunnustatud Rootsi mudelit, nimelt KTH mudeliks. Ja me katsume seda koos ülikooliga kasutada. See nagu koosneb 6 sellisest domeenist, mida me nagu tiimide puhul hindame. Ja kui ma enne rääksin, et tulevad meile tehnoloogia valmidusastmega 3, eks ju, mõnikord 2 isegi, ja neil on mingisugune arusaam, kuidas oma seda ideed kaista, aga neil puudub igasugune nagu eelnev tegevus klientide suunas, eks ju, milline on klientide valmidusaste, milline võiks olla potentsiaalne jätkusuutlik ärimudel. Kuidas see tiim, kes peab selle kõik päeva lõpuks ellu viima, kas tiimis on olemas need rollid, mis seda nagu suudavad ellu viia, eks ju? Ja meie nagu roll ongi aidata siis tiim sellest ülikooli nagu tasemest kuni esimese investeeringuni või esimese pilootklendini. Ja seal ütleme meie, et noh, meie töö on nüüd tehtud. Nii. Ja sealt juba edasi võtab ökosüsteem, kas siis investorid või mingi muu ökosüsteemi partner, kes suudab nagu neid kasvufaasis toetada. Aga me tegeleme ikkagi väga vares faasis. Ja kus seal pildil Tartu Ülikooli lüli on? Ütleme, ajada laborist välja. Jah, ajada laborist välja. Esiteks leida, eks ju, neid ideid laborist, eks ju. Siis natukene toetada, vaadata ja saada aru, et milline on nagu ettevõtja motivatsioon. Sest no päeva lõpuks tegelikult ju ülikooli huvides ei ole, et väga ajast teadlasest tuleks keskpärane ettevõtja. Eks ole? Teadlasi... Et sa kaotad väga hea teadlase. Just, sul on vaja teadlasi tegelikult ülikoolis, eks ju. Aga kui sul on väga nagu potentsiaalikas idee, mille on globaalne haare ja ettevõtja või see teadla on väga nagu motiveeritud, et siis seda nagu toetada on nagu väga nagu vajalik
samas see teadlasel on selle teekonnas väga palju erinevaid rolle, eks ju. Ta ei pea nagu otsast lõpuni seda ise ehitama, et tal tuleb tiim kaasata, õiged rollid määrata, eks ju, ja nii edasi. Ja siin me saame nagu aidata nii oma mentorvõrgustikuga, kui ka nagu oma erinevate koolituste ja programmidega. Mingi moel selliste matchmakingut aidata kaasa, aga ta põhimõtteliselt, kui ei suuda leida, et siis see mentorvõrgustik aitab ehk seal leida talle äripoolt juurde ja teisi inimesega. Ideaalis ta võiks juba tulla esmaste selliste kaasastega või kuidas? No üldjuhul jällegi tulles tagasi, et selles faasis, kus meie hakkame nagu tiimiga tööd tegema, siis on väga hästi, kui on näiteks asutatud osaühing, kui on asutajate vaheline leping juba sõlmitud, aga noh, tavaliselt neid asju pole tehtud ja ei ole läbi mõeldud. Me aitamegi need asjad juba läbi mõelda, samamoodi aitame nagu ära kaardistada, milliseid rolli oleks veel vaja, et mingid teatud ülesandeid nagu täita, et kas või klientide valideerimise poole pealt, eks ju, kes siis seda teeb, kuidas seda tehakse, kui kaua see aega võiks võtta ja mis selle nagu väljund võiks olla. Sest kui me seda KTH mudelit kasutame, mis on nagu tegelikult selline vestluse alustamise tööriist. Siis seal on siis erinevad mingid parameetrid, mida sa mõõdad. Ütame jah, selline 6 domeeni. Kas need on olemas, need ka, asjad? Ei, noh, ütleme, et kus me selles skaalas oleme. Et kui, ja sama põhimõte nagu tehnoloogia valmiduse astmel, et on nagu 0-9, eks ju. Kus me näiteks kliendi valmiduse skaalal täna oleme? Kas me oleme üldse saanud mingisugust praktilist empiirist tagasi klientidel või me arvame, et see on nende päris valu, eks ju. Et see on ka üks naljakas asi, mida me näeme, et tavaliselt on nagu ülikoolist tulevad probleemid, mis hakkavad otsima turu peal lahendust. Ja me siis aitame seda lahendust leida, eks ju. Ja niimoodi käibki või? Ja niimoodi käib. Ja siis see 10%, mis tööstusest tuleb, nemad tulevad juba nagu probleemiga, mis otsib siis lahendust. Ja. See kokku annab ka viie või see tõenäoliselt, et kokku lähevad on... Ma vist ajasin nüüd sassi, et tegelikult ülikoolis tulevad siis lahendusega, mis hakkab probleemi otsima. Ja tööstuses tullakse nagu probleemiga, mis hakkab lahendust otsima. Niipidi, jah. Aha. Kui tihti neid õnnestub kokku viia või tihti ikkagi see teine pool on kusagil kaugemal? Jah, no kui me nagu portfellis ringi vaatame, siis me näeme, et nad võiksid üksteist nagu aidata, mis on ka üks teaduspargi nagu tugevas, et me võtame tavaliselt vastu lendude kaupa ja kuna meil on nagu mitu erinevat programmi paraleelselt, eks ju, siis tegelikult on väga huvitav näha, kus vaatamata sellel, kas sa oled kosmosetehnoloogias või sa arendad kaksikasutusega tehnoloogiat NATO teana jaoks või sul on rohetehnoloogia või tervisetehnoloogia, siis need probleemid selles varajas faasis on üsna sarnased. Ja siis on hea, kui nad saavad oma vahel neid kogemusi jagada ja üksteist nagu motiveerida. Kui nüüd natukene niimoodi unistada, kuhu tundub, kuhu see Tartu ekosüsteem võiks välja jõuda, kas tahaks nagu sellist... kas on mingeid asju, mis järgnevatel aastatel siin veel saavad alguse ja mis võibolla veelgi parema motiivi annavad, et ei pea üldse kaugele sõitma, et siit seda käima tõmmata, vaid just Tartus on see õige koht selle tegemiseks? Ma arvan, et Tartu on ideaalne koht alustamiseks ja testimiseks. Noh, nagu me alguses rääkisime, et tõenäoliselt need potentsiaalsed turud on kuskil nagu väljaspool Eestit. Aga siin alustamiseks, testimiseks ja arendamiseks ideaalne, eks ju. Ma arvan, et Tartu tugevus ongi see, et meil on nagu ekosüsteemi partnerid on üksteisega juba pikki aastaid nagu koos töötanud ja ma arvan, et see saab ainult minna paremaks ja lihtsalt, et meil nagu tekib selline ühine väärtusprotsess, väärtusahel, kuidas me neid alustavaid teadusmahukaid ettevõtteid saame alustada, kes mist rolli täidab, kuidas me toetame neid ja see, ma arvan, saab siin nagu paremaks minna. Ja noh, täna, kui me oleme 7 aastat tegelikult kosmosäringpaatorit opereerinud Tartus, siis me tegelikult meil tulevad ka välisasutajad siia Tartusse oma ideed edasi arendama. Et Tartu on nagu selles mõttes väga atraktiivne keskus või koht, kus oma ettevõtlusega alustada. Kas lisaks kosmosele on veel mingeid klastreid või tekkimas klastreid? Programme, eks ju. Me oleme, kui kosmosest me oleme juhtpartner Eestis, siis NATO teanas me oleme toetav partner. Me siin iljaaegu koos Tartu Ülikooli lõpetasime 18 kuud kestnud tervisekiirendi alustavatele teadusmaukele, tervisetehnoloogia ettevõtetele ja tõenäoliselt jätkame selle suunaga. Meil on portfellis päris mitu rohekiirendi vooru tulemas. Nii et me nagu teeme erinevaid asju, aga see põhisarnasus ongi see, et me keskendume hästi varajases vaasis alustavatele
enne müügikäivet, enne investeeringuid tiimidele ja nende aitamisele. Ja neil peaks olema selline mingi teaduse komponent seal sees, et just teadusparki tulla? Noh, mingi teadmus mahukus küll, et võibolla on ta nagu IPR-iga, noh, intellektuaal omandiga kaistav, aga ta võibolla on ka kuidagi domeeniga kaistav mingisugune teine asi, mida saab nii-öelda kaubamärk, mida tuleb nagu luua ja kaista, eks ju. Et see sõltub nagu juhtumitest, et aga üldiselt jah, et midagi, mis on kaistav ka. Ja mainisid, et need programmid algavad erinevatel aegadel või erinevatel intervallidel. Mis on see parim viis, et olla nii-öelda selle teaduspargi, Tartu teaduspargi infolainel? Noh, üldiselt nagu ma mainisin ka, et me tegelikult Tartu Ülikooli ettevõtse innovatsioonikeskuses töötame hästi lähestikku. Neil on nii-öelda see eelinkubatsiooniprogramm ja meil on siis nii-öelda see täiendav inkubatsiooniprogramm, siis me tegelikult käime üksteise üritustel. Me käime juba varasakult ülikoolis skautimas, et millistel ettevõtetel on nagu suuke kõige suurem motivatsioon, kõige lubavam või potentsiaalsem tehnoloogia, mida siis edasi arendada. Eks? Kes nüüd Andrust siis näeb kuskil koridorides hiilimas, et siis see on varajane skautimine ja, on, kogu aeg. On oht, et midagi märgatakse, et mõnda tehnoloogiat. Nii et kift jälgida, mis siin kasvab ja kui juba kosmose asju siin Tartus tehakse, siis on muud asjad on juba veegi lihtsamad. Ei, no absoluutselt, kus juba see ka kosmoses ei tehta kõik asju nagu ainult üles, et jah, mõned juhtumid, mis on tõesti läinud üles kosmosesse või lähevad, aga noh, valdavalt lahendatakse ikkagi maapealseid probleeme. Lihtsalt selleks kasutatakse siis kosmose jaoks välja arendatud tehnoloogiaid, või kosmosest tulevaid andmeid, eks ju, et see ei pea alati olema kõik üles, et maapeal on piisavalt probleeme, mida lahendada. Ja kifti järgida neid edulugusid, mis on tulemas, kuigi see võtab tehnoloogia mahuka ettevõtte puhul ehk aastaid aega, aga seda küll hetkel on siis juba nii-öelda teaduspargi ruumides toimetamas need, keda loodetavasti juba 5 aasta pärast võime näha üksarvikute seas. See võtab aega, aga me liigume selles suunas ja tegelikult on vaja kogu ökosüsteemi, et üks korralik teadmusmahukas ettevõtte Eestist nagu tuule tiibadesse saaks. Et kui me kas või mõtleme Skeleton Technology peale, eks, mis on juba 15 aastat vana, et see võtab aega. Head asjad, mis muudavad maailma, võtavad aega. Võtab aega, ja. Aga ükskord me jõuame sinna. Me võidame nagu nii. Aitäh, Andrus. Ja, muidugi.